kembali. Mandalika 1083 siap keluarga 22 sebanti mari kita berangkat. Jalur B7 untuk Jakarta pengaruh perjalanan dengan sampai stasiun Depok. Tujuan Citayam Cibinong Nanda berangkat stasiun Cawang, tujuan Bogor berangkat stasiun Tembagapura. Jalur tiga dari arah selatan, jalur 3 segera dipersiapkan. Jalur itu menggunakan stasiun Jatinegara jalur 3 tujuan Sudirman Tanah Abang Kampung dan Kemayoran Jawa Timur. Jadi saat pemangku perhatikan semua antara Wow.